You like 3D? Do you like 3D? Добър е 3D. Само да видим што пише. Волим осмех твој и носи га увек. Смеј се само душу, ме гри за увек. Твоја Марија Ниш. О, и Ниш ли ке имамо? Ниш ли ке имамо? У ствари нагласак е тако, ел да? И Ниш ли ке имамо? Ел да? Ево и едну Ниш ли ку имамо овде. Имамо у ствари, извините. Менаджерица моја, молим вас аплауз. Лилјана Петрович! Из Ниша. Ено е таму. Ја, Лилјано. Лагала нас мала, прешла ко будале. Шалим се, немој да ме сватиш за озбилјно. Добре. Добро ме гледа. Залесковат? Ево вам нешто старије.